Ndikulandireni pano pa Shammah TV. Oyimba wotchedwa Shammah Vocals wapanga headline ku Malawi pamene walankhula uthenga woonesa kuti wazitaya za gospel. Koma bwanji tisanawunikire nkhani imene yachitika mu wiki ino, bwanji ndibwerere mbuyo nanu pang'ono kwa chaka ndi miyezi yokwana 5. Yes, tikafike pa 7 January mchaka cha 2022. Oyimba nyimbo wa gospel wakaleyo Shammah Vocals ankakhulupirira komanso amakhulupirira kuti pali oyimba gospel ambiri amene akunyazisa zina la Khristu, amene akunyazisa Baibulo. Mu post yake imene anazalemba mawu kuti 2022 oyimba gospel tikuziwana, mawu awa adatanthauza mwachidule kuti alipo ena amene akuimba gospel koma sima born again, amene akupanga zinthu zonyazisa ntchito zimene iwo amatumikira. Anthu ochuluka adamfunsafunso lokuti afotokoze, ndipo iyeyo adazibakira kuisa ntchito Aroma 1 verse ya 16. Komatu Aroma 1 verse ya 16 imalankhula mawu akuti, ine sindichita manyazi ndi uthenga wabwino, chifukwa ndiwo mphamvu za Mulungu zopulumutsa aliyense amene akhulupirira, poyamba Myuda kenaka Mhelene. Mawu awa amatanthauzano kuti iyeyo sakuyeneka kuchita manyazi chifukwa cha uthenga wabwino. Ngati ali woimba wa gospel akuyenerekano kuti ntchito zake zizipita ku gospel. Point muisunge bwino kwambiri chifukwa tionanso kusogoloko. Now padusa zaka zambiri kusogolo kwake kufikira pamene Shammah Vocals walankhula uthenga ku mtundu wa Malawi owonesa kuti za gospel wazituluka, akufuna azituluke. Koma ndi chifukwa chani? Anthu ambiri amakhulupirira kuti mu chaka cha 2018 Dorothy Shonga, amene amatchulidwa ndi dzina lakuti Cash Madam, adapitapo ndi Shammah ku Tanzania ndi cholinga chokuti nyamatayo akayimbe ndi Diamond. Koma Shammah Vocals atafika kale ku Tanzania adakana chifukwa chokuti Diamond ndi wa secular, iyeyo sadalokonzeka kuyimba secular, uku kudali kulephereka kwake. Koma pamene zinthu zambirimbiri m'moyo zikupitirirabe kusausa, pamene anthu ochuluka saziwa kuti atenge chisankho chiti, asatire ziti zimene zikufuna mtima wawo, kapena azipitirirabe kusangalasa zimene anthu amawaziwira, Shammah Vocals walemba mawu awa pa page yake: I think I don't fit to be a gospel musician, so then I will not be active. Thank you. Izi zabalalisa kwambiri anthu omusata. Anthu ena akukhulupirirano kuti wangobalalika chabe mwina azitolera, pamene anthu ena akukhulupirira kuti nyamatayo akufuna asatire mapazi awoyimba uja Patience na Madingo, amenenso poyamba ankaziwika bwino kwambiri ndi za gospel koma anazituluka ndipo anaboleza. Komanotu ngakhale kuti anaboleza, iye naye atatchuka kale ku Malawi ngati mene alili Shammah Vocals panopa. Kodi mukuganiza ngati Shammah Vocals mu siku la lero atayamba kuimba chamba cha secular zikhoza kumupitisa patali? Lolani tidziwe muka comment section below. Funso ndikumati munachita kale subscribe? Ngati simunatero, please chitani subscribe pamene tikhati kukupasirani nkhani yonse mwa chuchuchu, ndipo muyisatira bwino kwambiri pompano pa Shammah TV. Chitani subscribe kuti video ina isakuphonyeni. Oneraninso ni video ina iyi. Shammah TV, more than just entertainment. Hustle.